Oi galera, muito boa tarde pa nhos ki sa ta asistin gosi li. Desde já obrigada pamodi nhos sa ta asisti nha vídeo. Uh, bom, hoje N sta li ka pa un razon e ki kuza ki N gosta, mas sim pamodi N foi basicamente obrigada a faze kela pamodi tantus críticas ki N ten recebido relativamente a uma única coisa. Tive txeu críticas positivas em relação a nhas vídeos, teve txeu críticas construtivas ki N ta toma ka komu negativu, ma N ta toma komu un forma di N aprende, di midjora pa próximus vídeos pa ser kada vez midjor. Bon, kel kritika li ki N sa ta, ki N sa ta ben fala del, mi na nha pontu di vista é un kritika negativa e un kritika sen sentidu. Pamodi? Pamodi mi N ka ta atxa ma é menospreza nen nega ma mi é kriola di Fogu. Muitu pelu kontráriu, mi é algen ki ta abri nha boka, mi undi N bai N ta reprezenta nha ilha. Mi N ten orgulhu di kila. N ta bai, N ta, N sabe entra, N sabe sai i N sabe mostra ma mi é un kriola di Djarfogu. N ta fla tudu nhas amigus ma mi é di Fogu pamodi N ten orgulhu a kila. I mi ka toa ki N ta expô nha stórias di txan tudu kuza pamodi ami é di Fogu. Agora, o fatu di N sa ta fala badiu ô purtugês, pelus vistus ten inkomodadu muitu algen di Fogu pamodi es ta atxa ma dja N skese di nha língua. Mas é ka kila, minis. Nhos odja un kuza. N prende purtugês desdi pikinoti na skóla, no? Dja N prende kriolu, ka un varianti, ka dos. N sabe Sanpadju di Sonsente, N sabe Sanpadju de Brava, N sabe Sanpadju di Fogu, N sabe badiu. Grasas a Deus. Deus i nha mai da-m xansi i oportunidadi di kria pa N aprende kes varianti. Tantu kuantu el da-m xansi i oportunidadi di aprende outras línguas, entre as quais purtugês, fransê, English, Spanish, whatever. Tudu kes otus língua ki N prende. Mi N sa ta fla un kuza. Ka ta inporta na varianti ki N fla-l, inporta mensajen ki N pasa, inporta nha intuitu pa ku kel mensajen ki N sa ta pasa. Si bo bu sabe faze midjor di ki mi, bu, bu kre fla-l na língua ki bu kizer, si bu, desdi ki bu xinti más konfortável na pasa kel mensajen bu kre faze-l, faze. Faze pamodi kel-la ki N kre odja di bo. Mi N kre odja-u ta faze midjor, N kre odja-u ta faze pa nu leba nos país pa frenti. Pamodi mi N ka ta faze nada pa N parse. Minis, nhos para nhos odja. Nhos pode sa ta pensa, ah, Sofia sa faze-l pa e parse. Mi N ka kre parse más ki kel-li. Mi Sofia propi, ami el, tudu algen la na Kau Verdi dja nhos ka sabe-l. Ku orgulhu, pamodi? Pamodi N luta pa el, pamodi kuzas ki N sabe ma N faze pa N merese. Má inda é ka kel-la ki é nha, nha foku. Nha foku é un dia faze un kuza pa nha país, pa algen odja pa fla sin, é kel-la ki é Sofia Fonte. Má un kuza útil. Un kuza pa N xinti ma N faze, ma é útil, ma é di verdadi un kuza ki é, ki é bunitu pa nha téra. Sin, pamodi dja nho, suma, suma nho sabe, muitu di nhos ki sa ta fala mal di mi, é pamodi N ka sabe, si kalhar nhos ta almejaba, N ka ta fla inveja, nau! Ma nhos ta almejaba konsigi kel ki dja N konsigi na vida, grasas a Deus! Pa parse nau, pamodi un algen ki dja foi Miss Universitária Cabo Verde África, mesmu ki N ka tive partisipason mas pamodi kel iventu ki kontise na Nijéria, ma dja N teve kel imajen, tudu, tudu algen sabe-l, Tudu konhisimentu nasional i internasional. Dja N foi publisitária di Sagres, CV Móvel, BCA. Dja N faze publisidadi ku monti di skólas, universidadis, atenson, universidadis. Mi, mi é un algen ki sénpri N batalha, N luta, desdi 16 anu N ta trabadja. Nha sor, sor di nha testa, pa mostra nha trabadju i ti oji N ka foi dispidida na ninhun trabadju, muitu pelu kontrariu, mi é un algen rakizitada i si N sta paradu gosi é pamodi mi N kre. Ok, é pamodi nha opson di skolha. Ma isu ka ker dizer ma mi Sofia mi é midjor di ki ningen, muitu pelu kontrariu, mi é un algen ki ten konsiensia ma na vida bu ta manxe, bu ta bu ta prende, bu ta kada dia é un aprendizadu. Ninhun, ami Sofia mi N sabe ma mi Sofia Ti oji, ma N ka prende un tersu di kel ki vida tene pa el inxina-m. N ten umildadi sufisienti pa N rekonhese kel-la, pa N sabe ma N ten txeu pa prende, txeu pa luta inda. Mi N ka ningen, mi N ka superior a ningen. Ami é sinplismenti un kauverdiana ki ka ta mara mon na petu óra ki odja situasons ki ta duel, ki ta magua-l pamodi kuzas di se téra. Ami é un kauverdiana ki ka ta fika di boka kaladu pamodi i Pulítikus ta tenta ben, ta tenta ben, tantu, N ta fla di dos ladu, amiasa-m i faze-m prupostas. Boas, excelentes, que qualquer jovem ta queria receber. Pamodi ki N ka recebel? Pamodi ami é más mi. Ami é kel Sofia ki kre luta pa povo, não pa nenhum partido. Mi N ta fla klaru, mi gosi nes presizu momentu li mi N ka nenhum, nem MPD nem PAICV. Mi nes presizu momentu li N ka nenhum grupo partidário. Mas não quer dizer ma N ka ten nha ideia, ma N ka ten nhas idealizações. Ma N ka ten algen ki N ta torse pa, pa, pa fika na governo. Com certeza! Ma N ta fla ao mesmo tempo, N sta desacreditado. É kel voto confiar desconfiando. Ma N ta fla nhos, ka nhos pensa ma ku kes críticas ki nhos sensado ta fazen, ma nhos sa ta pon pa baxo ou ma nhos sa ta menosprezan. Muito pelo contrário, mi N sa ta fika cada vez mais, mais forte, ku mais garra, ku mais gana di luta pa nha país. Pamodi pa kela ki N kre. Mi N ka kre parse sima txeu ta pensa. N ka kre parse. Parsedu dja N sta. Parsedu, grasas a Deus, dja N sta. N kre uza kel aparênsia ki N ten pa N faze un kuza útil pa nha país. Pa N faze un kuza ki N ta xinti ma realmenti sta ta djuda nha povu. Ok? Bon, era tudu. Senpri, komu senpri, dja nhos sabe ma nhas mensajens é longus. É pamodi N ten kuza fla, é pamodi N ta sinti kuzas ki N ka ta konsigi fika kaladu. N ta agradese pa nhos ter odjadu nha vídiu. I, maltas, en vez di kritika-m, nhos faze midjor ki mi, ok? Next time, prósimu vez. Pamodi sin, ten ki traduzi-l. Pamodi sinon ta lebadu a mal. Nhos, nhos faze midjor di ki mi i nhos nu djunta, en vez di sa ta puxa, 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 nu djunta nu faze un Kauverdi midjor. Ki é úniku kuza ki é nha objetivu i ki N ta spera ma tudu jovens tanbe.